guys, welcome back to channel Gilang's World. Jadi hari ini Gilang dan teman-teman sekolahnya lagi berada di kolam renang Tirta untuk praktek olahraga. Seperti apa keseruannya guys, tonton terus video ini sampai habis ya. Nah.